Ang tabuk tolo bazaro sekal paina phaijak charani bangnai di sekal tabuk fitting khailai tongo sekal ni dam wngkha 1900 chini kotoisa tolo bazar ni dugan wngkha je cherong ni bag sekal nangnai rok ino phaila phai di dam kom khai mano matra 1900 chinai di sekal fitting khai tongo fitting khai phaikhe twilangnai.